Masaro lagu India. Iyâ, dan agak orkes bhâghu'-lagghu'. Nah, ta' osa. Empèyan mon terro sè nyanyi, jhâ' ngonjhâng ghulâ, ngonjhâng Valen. Ngonjhâng Valen. Mon ngonjhâng Valen ta' ghin soro, pan èberri' mic langsung jhuwa. Kalau bukan dari tanganmu. Nah, ta' lè dhâddhi orkes, Mat. Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs bân sè ceramah, rè. Tako' roso' sampèyan èlang tello'. Kabâlâ ka binèna tang roso'. Tang roso' èlang tello', Lè', kowa. Mon ta' èngella'aghi Gerindra. Èpaèlanga bân bu'-tabu' engka', kowa. Ma'lè ta' aghuli bunto' tabu', kowa. Abânggi, rèng binè' nèka dhâri tolang roso'. Mangkana kan bâdâ rèng binè' pangupload status è WA, "Wanita tidak dicipta dari tulang kepala agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Wanita tidak dicipta dari tulang kaki agar tidak diinjak oleh laki-laki. Tetapi wanita dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri, karena tulang itu yang paling dekat dengan hati, agar wanita itu dijaga dan disayangi oleh laki-laki." Pahibâ bâli beri'in caption, "Katanya diriku tercipta dari tulang rusukmu yang hilang satu." Dia. Dâ' lakèna, Bu, ta' andi' lakè ro-moro ngandung, ta' andi' lakè ro-moro andi'. Itu Siti Maryam. Wah, alhamdulillah, mangkèn è compo' ghulâ bânnya' sè nèndhâ Siti Maryam nèka. È compo' ghulâ. Dhâddhi bâring bârâng compo' kaduwâ. Dâ' lakèna rembi'. Ayo tanya'aghi, "Ma' rembi', Lè'?" "Tao, Ka', ngarana nèndhâ Siti Maryam." Macang malaèkat sè èpongka' colo' ngaraè. Bâkala penceramah ta' surbanan. Aduh, ya, ya. Kèng ta' langkong sarong jhâ' ampo angka'. Nyebbhut tong-sèttong karna dhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan sadhâjâ. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jamaah Masjid Al-Jawahir sè kasempadhân mangkèn hadir, lakè' otabâ binè', dâ' ka sadhâjâ ajunan jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Alhamdulillah, è kasempadhân malem mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir èkasokanè tapangghi apolong asareng è tempat sè cè' moljâna, èngghi ka'dinto dhâlemma Ghustè Allah sè aropa'aghi masjid. È acara sè cè' moljâna èngghi ka'dinto adzikkir dâ' ajunanèpon Allah areng-sareng. Asareng kalabân orèng-orèng sè èmoljâ'aghi Allah, para alim, para ulama. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' coma apolong è karang duwâ' bisaos, tapè sampè' ka akhèrat, kaulâ bân ajunan sareng Allah pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho dâri ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè moljâ Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, samoghâ'â dhâddhiyâ lan-jhâlân kaulâ bân ajunan sè hadir è kasempadhân sa'at mangkèn èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad kalabân syafa'atta. Sehingga kalabân syafa'at ka'dinto, Kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy narakana Ghustè Allah. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpadhâddhi ahli sowarghâ. Amin. Mandhâr sè hadir tekka hajhât dhunnya akhèrat. Mandhâr sè hadir èpalanjhâng omor sè barokah. Sèdhâna mandhâr asango kalimah la ilaha illallah. Sabellum sèdhâ mandhâr ghi' dhâpa'a ziarah ka Mekkah Madinah. Mon bâdâ sè songkan sareng Allah mandhâr èpabârâsa panyakèddhâ. Mon bâdâ sè andi' otang mandhâr èpalekkas majâr otangnga. Mè' andi' otang kabbhi, dina. Berarti anggotana Bang Mekkar nèka. Bân samoghâ'â ta' sèdhâ kecuali adhingghâl na' poto solihin solihat. Amin. Bapak Ibu hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Isra wal Mi'raj ka'dinto para rabu duwâ' peristiwa sè èpapolong è sèttong malem. Jadi, Isra nèka laèn, Mi'raj nèka laèn. Jadi, dua peristiwa, dua kejadian sè bi' Allah èpapolong è sèttong malem. Isra ka'dinto secara bahasa artèna ajhâlân bâkto malem, nèka Isra. Mangkana pas ènyamaè Isra'il. Isra'il nèka ca'èpon ulama, orang yang suka berjalan di malam hari. Bani Isra'il adalah keturunan orang-orang yang suka berjalan di malam hari. Jadi secara bahasa, Isra nèka ajhâlân malem. Mi'raj nèka ongghâ, nèka secara bahasa. Dhâddhi Isra nèka ajhâlân malem, Mi'raj nèka ongghâ. Mangkana mon lakèna sampèyan bân malem ajhâlân, torot pola kèng Isra aja. Pokol 10 tok-tok-tokan labâng, dhuli bukka', ngara Mi'raj jâ. Dhâddhi, Isra nèka ajhâlân malem, Mi'raj nèka ongghâ. Itu segi bahasa. Secara istilah para rabu, ketika dua lafat nèka èangghuy kalabân istilah, maka Isra ka'dinto digunakan secara khusus parjhâlânanna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Parjhâlânanna Ghustè Kanjeng Nabi dâri Makkatal Mukarramah sampè' dâ' ka Palestina. Nèka Isra secara istilah. Secara istilah Mi'raj, ongghâna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi dâri Baital Maqdis Palestina sampè' dâ' ka Sidratil Muntaha, sampè' akhèrra ajunan Ghustè Kanjeng Nabi apangghi kalabân Allah secara langsung para rabu. Dhâddhi, antara bahasa bân secara istilah ka'dinto bâdâ perbedaan. Manabi secara bahasa, kor la ajhâlân malem nèka Isra, kor la ongghâ nèka Mi'raj. Tapè saamponna èghâbây istilah, Isra itu digunakan untuk perjalanan yang ditempuh oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân Mi'raj ka'dinto ongghâna Ghustè Kanjeng Nabi dâri Masjidil Aqsa sampè' langngè' sèttong duwâ', sampè' langngè' kapèng pètto', sampè' ka Sidratil Muntaha, sampè' akhèrra Nabi Muhammad apangghi kalabân Allah secara langsung, sè neng kètab èdhâbuwâghi bila kaifin, sè carana kaulâ bân ajunan ta' paham bân ta' ngartè kadhi napa carana Allah apangghi kalabân Nabi Muhammad, tapè meskipun carana kaulâ bân ajunan tidak bisa untuk menghissikan, mendefinisikan, kaulâ bân ajunan wajib iman para rabu, karna ka'dinto ampon ènyata'aghi sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika perjalanan Isra wal Mi'raj ka'dinto ècarèta'aghi bi' Nabi Muhammad, dhâddhi Nabi Muhammad ka'dinto mengalami Isra wal Mi'raj. Dâri Mekkah dâ' ka Baitul Maqdis Palestina, pas ongghâ tapangghi kalabân Allah. Palèman pas acarèta dâ' ka orèng-orèng Mekkah. Orèng Mekkah nèka sè parcajâ coma sabâgiyân. Bâdâ orèng Mekkah nèka saamponna mèreng carètana Nabi Muhammad Isra wal Mi'raj, nèka pas aobâ kafir polè, para rabu. Dhâddhi sè la iman, Mortad polè, kafir polè. Èangghep Nabbhi Muhammad nèka abâi-ghâbâi. Mon bâri'-bâri' engko' parcajâ ka Muhammad, kèng mon satèya Muhammad ghendhâk. Mon bâgiyân sè ta' parcajâ, sajân co-ngoco. Kalompo' bu-abu, yo. Abu Lahab, Abu Jangghel. Mon kalompo' bâgiyân sè bu-abu kassa', sajân co-ngoco, sajân èkoca', "Ajiyâ Muhammad kakè sè ètoro', jâ." Apa-napa orèng ma' tadâ' parcajâ? Bayangkan, dâri Mekkah, dâri Masjidil Haram, dâ' ka Masjidil Aqsa Palestina, itu berkisar 1239 kilo. Perkiraan 1239 kilo. Dâri kanto ka Jakarta, nèka coma sekitar 660-an lebbi, para rabu. Sementara Masjidil Aqsa dâ' ka Palestina, 1239. Nèka jarak jhâu nèka, cè' jhâuna nèka. 1239. Masa'? Èngghi. Mon lo' parcajâ, okor dhibi', bi'. Kaulâ rèng parcajâ ta' nyarè lako. La, 1239 nèka kalau pakai pesawat Garuda Indonesia, pakai pesawat saja, itu ditempuh perjalanan pesawat kira-kira 2 jam perjalanan. Padahal pesawat ka'dinto kecepatannya sanapa? Sampèyan ta' onèng? Oh, iyâ, padâ ta' onèng, ghi. Manabi sepeda motor, mobil itu kan kira-kira mon sè standar 80 kilo per jam, ghi. Ada yang 100 kilo per jam. Pesawat nèka standarnya 1100. 1100. Jadi, 10 kali lipat kecepatan mobil sè biyasa noro' embong. Itu kecepatan pesawat. Jadi, pesawat itu sekitar standarnya nèka 1100.000 per jam. Dhâddhi, mon cuaca nèka ta' patè saè, 1239 itu bisa ditempuh sekitar 2 jam perjalanan. Karena pesawat ka'dinto kan juga menghindari turbulensi. Turbulens ka'dinto ketika menghadapi cuaca sè ta' patè bhâghus, bânnya' ondhemma, pesawat nèka kan aghulujeng, aghulubuk. Dhâddhi pesawat nèka tor kadhâng mangkè attas nèka melakukan manuver, ngallè, ngallè, ngallè. Dhâddhi mon cuaca nèka ta' patè saè, 1239 ka'dinto bisa ditempuh perjalanan 2 jam. Nèka pakai pesawat, para rabu. Ghâjâ' bân jhâu. Pesawat ka'dinto 2 jam perjalanan. Kalau dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa nèka ngangghuy mobil, itu ditempuh dengan perjalanan 3 hari 3 malam. Manabi ngangghuy sepeda motor, dengan istirahat bisa mencapai 1 minggu. Mon ngangghuy sepeda engkal, 8 bulân 2 arè. Mon ajhâlân soko, sataon satengnga. Mon aghârsot, matè. Terros lajhân ma' lè rembi' ela' di marè. Allahumma sholli ala Muhammad. Abâ' 1239 nèka aghârsot sampèyan. Lah, coba di kanto ka puskesmas Tonggu, bâ' aghârsot sampèyan. Mon ta' kèra sasèbâ', pokang aja. Ngoli'-buli' bukka kè kok. Jadi perjalanan yang sangat jauh. Perjalanan sè cè' jhâuna, para rabu, yang secara kebiasaan tak bisa, secara rasional impossible, secara kebiasaan tak masuk akal, para rabu. Mon bâdâ orèng menempuh perjalanan, sapora, sapora, sapora. Ta' osa zamanna Kanjeng Nabi, mangkèn saos, mangkèn saos. Mon bâdâ orèng ngako, "Engko' ghellâ' pagi ka Jakarta, satèya la dâteng." Ta' noro' pesawat, para rabu, ta' noro' pesawat. Ajhâlân ka Jakarta, nèka ta' kèra bâdâ orèng parcajâ. Padahal ka Jakarta nèka coma sekitar 660-an kèra-kèra dâri Sorbhâjâ nèka. Jarak. Nèka orèng ta' kèra bâdâ parcajâ nèka, ta' kèra bâdâ parcajâ. Jarak yang begitu jauh ditempuh satu malam perjalanan. Makana ketika Nabi Muhammad acarèta, sadhâjâ nèka ta' parcajâ. Kecuali orèng-orèng sè èpèlè bi' Allah èparèngè kaimanan luar biasa. Salah satunya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Beliau justru langsung mempercayai dhâbuna Sayyidina Abu Bakar, napa-napa polè karo parjhâlânan ka'dinto, bahkan lebbi dhâri ka'dinto manabi Kanjeng Nabi sè adhâbu, Sayyidina Abu Bakar nèka parcajâ. Apa-napa para rabu? Nabi Muhammad perjalanan yang begitu jauh ditempuh dengan perjalanan singkat, nèka Kanjeng Nabi bânnè ajhâlân dhibi', tapè èpajhâlân bi' Ghustè. Bânnè jhâlân dhibi', tapè èpajhâlân bi' Ghustè. Makanya menggunakan muta'addi, bukan lazim, kan? Asra bi 'abdihi laila. Apa-napa? Nèka bânnè mangkat dhibi' Nabi Muhammad, tapè èpajhâlân bi' Ghustè. Mon Allah sè majhâlân, mon Allah sè ngasokanè, ini bukan keanehan pertama. Bânnè nèka keanehan yang dialami manusia. Nabi Adam bhâi èghâbây sebagai manusia pertama, itu sudah dengan cara keanehan sè ta' maso' akal. Torè, mon ta' parcajâ, ghulâ atanya'a ka sampèyan, mon sampèyan bâdâ sè bisa ajâwâb, bi' ghulâ èberri'na pèssè 1 juta. Wah, iku. Mon pèssè. Torè. Siapakah nama ayah Nabi Adam? Mon bâdâ sè bisa ajâwâb, tanangnga angka'. Alhamdulillah, salamet tang pèssè la. Apa? Torè, Nabi Adam nèka sèra rèng sekolah, geng? Napa? Sobung. Napa sobung? Oh, tadâ'. Torè la jâwâb. Kaulâ tanya Bapak. Kalau saya tanya Nabi Adam itu awal penciptaannya dimulai dari apa, yang bisa noro' Nabi Muhammad? Rèng sekolah Nabi Adam, saya. Adâ' jhâ' pèssè ghulâ ta' kèra entar ka sampèyan. Kalau ditanya, "Siapakah ayah Nabi Adam? Siapakah ayah Nabi Isa?" Ta' kèra bâdâ bisa ajâwâb. Kenapa? Karena Nabi Adam dan Nabi Isa penciptaannya tanpa seorang. Napa sè èghâbây? Cellut. Kèng jhâ' ngoca' Nabi Adam bin Cellot kennèng bâlâna. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Torè kaulâ tanya, mon bâdâ sè ngabâlâ bahwa bâdâ orèng ka'dinto tadâ' rèng seppo lakè'èng, mon bâdâ manossa adâ' bapa'na coma bâdâ embu'ung, mon bâdâ manossa tadâ' bapa' tadâ' embu', kèra-kèra bâdâ sè maso' akal ca'na sampèyan? Maso' akal? Ta' maso' akal, kan? Ga' maso' akal. Coma mon Allah kasokan para rabu, èpokok dhâbuna Allah, "Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam, khalaqahu min turabin, tsumma qala lahu kun." Alhamdulillah, apal Qur'an kabbhi, kanton. "Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam." Allah aghâbây Nabi Isa nèka padâ bân Allah aghâbây Nabi Adam. "Khalaqahu min turab." Nabi Adam èghâbây dhâri cellot, èghâbây dhâri tana. "Tsumma qala lahu kun." Tana nèka pas èghâbây manossa kalabân sèttong dhâbu, "Kun," dhâddhiyâ kakè tana, fayakun. Tana nèka dhâddhi Nabi Adam para rabu. Dhâddhi Nabi Adam, saamponna dhâddhi Nabi Adam, èsabâ' dhâlem sowarghâ. Makè bâdâ è dhâlem sowarghâ Nabi Adam polana kadhibi' ghânggu. Akhèrra pas mènta ghânggu. Ghânggu, akhèrra pas mènta. Akhirnya oleh malaikat rusuk Nabi Adam yang kiri itu diambil satu. Roso'na Nabi Adam sè kacèr palèng attas nèka èpondhut sèttong. Pas èghâbây Ibu Hawa. Akhèrra pas dhâddhi orèng binè', mangkana orèng binè' nèka arapa? Tapè bânnè rèng binè' kanto. Rèng binè' Bhângkalan Bun Tèmor, ra. Bâdâ, sè lakè' ngoca', sè binè' ngoca'è. Sè lakè' mamala, sè binè' malaè. Sè lakè' acarèta, sè binè' nyarètaè dâ' emma, Bu. Nyarè taè ko'. Acarèta jhughân. Mon sè lakè' acarèta, sè binè' nyarè taè. Mangkana bâdâ sèttong kètab, para rabu, nyamana kètab Ghamsul Basair. Ca'na kètab Ghamsul Basair nèka sampè' mangkèn rèng binè' roso' ongghu ta' èlang sèttong. Èlang. Ma' èlang. Karna setiap orèng lakè' mangkèn sè andi' binè, binèna sè ta' ètellak, sè dhâddhi jhudhu sampè' matè, itu ternyata tercipta dari tulang rusuknya. Ini kata kitab Ghamsul Basair. Sehingga ca'èpon kitab Ghamsul Basair, sampè' mangkèn orèng lakè' nèka roso'na èlang sèttong. Sè kanan roso'na orèng lakè' nèka jumlana 12, sè kacèr karè 11. Ka' kemma tongnga dhâddhi binèna. Mangkana bâgiyân kè'-lakè' sambi raghâ molèna dhâggi'. Tako' roso' sampèyan èlang tello'. Kabâlâ ka binèna, "Tang roso'. Tang roso' èlang tello', Lè'," kowa. Mon ta' èngella'aghi gherindhâ. Èpaèlanga bân bu' tabu' engka', kowa. Ma'lè ta' aghuli bunto'na tabu', kowa. Abânggi, rèng binè' nèka dhâri tolang roso'. Mangkana kan bâdâ rèng binè' pas ngupload status è WA, "Wanita tidak dicipta dari tulang kepala." Agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Wanita tidak dicipta dari tulang kaki, agar tidak diinjak oleh laki-laki. Tetapi wanita dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri, karena tulang itu yang paling dekat dengan hati, agar wanita itu dijaga dan disayangi oleh laki-laki. Pas èbâbâli bherri'in caption, "Katanya diriku tercipta dari tulang rusukmu yang hilang satu." Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, penciptaan Nabi Adam itu aneh, ta' maso' akal. Ma' bâdâ manossa èghâbây dhâri cellot, kèng mon Allah sè kasokan. Tadâ' sè ta' maso' akal, para rabu. Karna mon la kasokan Allah nèka bânnè urusanna akal. Nabi Isa dilahirkan tanpa seorang ayah. Rèng binè' ta' toman alakè, lo' toman èseddhing bi' orèng lakè' sè nyama Siti Maryam. Bâdâ è mihrab masjid, ro-moro tabu' nèka ro-moro rajâ, ro-moro ngandung. Siti Maryam ka'dinto monajat kepada Allah. Qalat, "Rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basyar. Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha'. Idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun." Alhamdulillah, apal Qur'an ongghu dinna' rèya. Ètes sorat laèn apal, ètes sorat laèn apal kèya. Allah. Tes sakalèan aghi', mon sakalèan aghi' sampèyan apal, berarti lakar apal Qur'an. Sponsor lèbât. Aduh, ada-ada polè. Ya, tapi dâ' iyâ nemmo CS sakanca'an. Apa? Ma' bhâlingkang sè nga' sarong tengnga engka'. Apa tako' lato-lato? Bahkan Allah menciptakan langit dan bumi. Allah ghâbây langngè' bân bhumè nèka tadâ' sè nolongè, para rabu. Gak ada yang membantu langit tanpa tiang. Bagaimana bumi dihamparkan? Tapè ta' rèpot ka Allah. Èpakowat dhâbuna Allah. "Innama amruhu idza arada syai'a." Subhanalladzi biyadihi, bânnè, Bu. Pas bâlina. "Innama amruhu idza arada syai'a ayyaqula lahu." Haji, mon apal Qur'an ongghu, kan? Apal kabbhi sampèyan, Bu. Alhamdulillah. Tekka' fayakun tok. Dina makè apal co'-konco', Bu. Sè bahaya konco' juwa, Bu. Bah, fayakun nèka la maksoddhâ kun, nakopa. La kun fayakun nèka la. Hah? Akemmè la'na? Mangkana mon tara ka pangajiân ngangghuy pempes, Bu. Wala akemmè la dhiyâ sampèyan. Alhamdulillah, apal kabbhi. Nèka Allah, para rabu, mon Allah nèka kun fayakun, ghi. Kun fayakun, kun fayakun, kun dhâddhiyâ, fayakun maka dhâddhi, kun dhâddhiyâ, fayakun maka nèka Allah. Mon rèng Karang Dua jhâ' cem-macem ngangghuy kun fayakun. Aghâbâyâ acara nga' nèka, nèka pangajiân madâteng terop, madâteng sound system. Sampèyan pas ta' nyombang. Pas panitia adhâbu, "Acara kun," ya pagghun. Siti Maryam melahirkan seorang anak tanpa suami. Dâ' lakèna, Bu, ta' andi' lakè ro-moro ngandung, ta' andi' lakè ro-moro andi'. Itu Siti Maryam. Wah, alhamdulillah, mangkèn è compo' ghulâ bânnya' sè nèndhâ Siti Maryam nèka. È compo' ghulâ. Dhâddhi bâring bârâng compo' kaduwâ. Dâ' lakèna rembi'. Ayo tanya'aghi, ma' rembi', Lè'? Tao, Ka', ngarana nèndhâ Siti Maryam. Macang malaèkat sè èbhungka' colo' ngaraè. Bhâkal penceramah ta' asurbanan. Aduh, ya. Kèng ta' langkong sarong jhâ' ampo angka'. Èssèna sowarghâ nè ta' andi' sossa sakalè, rè, Bu. La ta' wet-ruwet. Adhu, ta' lem sèpa' koca'. Mangkana jhâ' lècèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè enten mon Karang Dua bânnè kun fayakun nèka bâdâ acara nga' nèka nè, Karang Dua nyombang napa ta' nyombang? Aberri' napa ta' aberri'? Umpama èpèntè sombhângan untuk kemaslahatan masjid mon rèng Karang Dua, aberri' napa ta' aberri'? Masang napa ta' masang? Kita buktikan. Sapa sè ngoca' aberri' ghi' buru? Mandhâr ta' masang, adâ. Torè, terrossaghi dhâggi' marèna polè. Sallallahu ala alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Oh, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta iksiru Allahi, anta misbahus suduri. Sallallahu ala Ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Qiblataini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' langkong sè è lowar, sè neggu' kardus tako' molè ta' ètemmo. Tako' aèlangan. Alhamdulillah, berarti masyarakat Karang Buwa berarti lambâ' ongghu. Amin. Kompak ongghu. Amin. Kardus sè panèka pajhâlân tanangnga èpasang kabbhi. Tao apa nyabâ' apa ngala' sè è dâlem. Alhamdulillah. Sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè aparèng, mandhâr èghântè'è kalabân ghântè sè lebbi bânnya'. Amin. Sadhâjâ sè ampon masang, samoghâ'â sareng Allah èparèngè lan-jhâlân sampèyan tekka hajhât dhunnya akhèrat. Èpaghâmpang rejhekkèna, sè halal, sè barokah, bân dhâddhi lan-jhâlân salamet. Amin. Sè masang mandhâr èghibâ'â masjid budiyân. Èngghi, kan Shiratal Mustaqim nèka kan manossa nèka bâdâ sè nompa' masjid, para rabu. Orèng sè akurban nompa' sapè, ajunan sè nyombhâng ghi' bhuru nompa' masjid. Neng-enneng è bun dimma, tergantung sombhânganna. Iyâ, papadâ adâ, yâ. Mon sè nyombhâng 100, neng è paimaman bun bârâng. Mon aberri' 50, neng bun tengnga. Mon 20.000, dhâr-nyandhâr è bâng-labâng. Mon 10.000, è pang-pang rèya saneppel. Mon sè masang 1.000, kong-nèngkong dhâk-ondhâk bâ-bâbâ. Masjiddhâ mangkat orèng ghâggâr ka bâbâ. Dan daripada selamat kabbhi. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, saya ulangi lagi. Jadi, Isra wal Mi'raj ka'dinto, para rabu, merupakan kasokan, merupakan perkara sè ampon èkasokanè bi' Allah. Mon la Allah sè ngasokanè, mon la Allah sè majhâlân, maka bânnè okoran akal, maka akal ghulâ bân ajunan sabâ', karna nèka bânnè urusanna akal. Atè ghulâ bân ajunan iman, parcajâ narèma, meskipun ta' maso' akal, mon la Allah sè kasokan pastè terjadi. Karena keanehan yang terjadi itu bukan pertama Isra Mi'raj. Nabi Adam diciptakan dengan cara yang aneh. Nabi Isa diciptakan dengan cara yang aneh. Bahkan sadhâjâ mukjizat para nabi bân para rasul ka'dinto sadhâjâ ta' maso' akal. Ketika Nabi Nuh ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpakon aghâbây kapal, padahal dâlem kabâdâ'ân tadâ' aèng. Dâlem kabâdâ'ân ghurun pasir soro ghâbây kapal, ghu maso' akal para rabu. Tapè mon Allah sè kasokan soro ghâbây kapal, Nabi Nuh aghâbây kapal. Bi' orèng èco-koco Nabi Nuh, "Kakè ghilâ, Nuh. Jhâ' è dinna' sè èènoma malarat kakè pas ghâbây kapal." Tapè mon Allah sè ngasokanè, kapal dhâddhi èpaojhân 40 arè 40 malem. Banjir bâkto nèka sadhunnya. Bhumè nèka tadâ' katon para rabu. Nèka mon la Allah kasokan. Nabi Mosa bisa nyèbâ' tasè'. Tasè' nèka bisa apèyag, bisa èlèbâdhi. Nèka mon la kasokanna Allah. Sadhâjâ mukjizat Nabi dan para rasul, semuanya sesuatu yang tidak masuk akal. Maka Isra wal Mi'raj ka'dinto bhârâng sè akal ta' narèma, tapè imanna sè bâdâ è atè kaulâ bân ajunan bhâkal narèma kalabân lega bân kalabân iman ka'dinto kaulâ bân ajunan bhâkal bhâjjhrâ. Amin. Allahumma. Mangkana, orèng sè mèreng langsung dâri Nabi Muhammad nèka ta' parcajâ. Mè' orèng Karang Duwâ' bhunten ta' nyapo' Nabi Muhammad. Rèng Karang Duwâ' bhunten ta' tapangghi bân Nabi Muhammad. Orèng Karang Duwâ' bhunten ta' mèreng sacara langsung. Tapè malem mangkèn hadir areng-sareng. Bahkan sè hadir sè bânnya' nèka nè'-binè'an kabbhi, kè' lakè'. Apa kan èngghi? Oke, lakè' bâdâ è lowar. Napa? Oh. Ta' langkong, Ka'. Jhâringan sulap bi' lampu nèka ghun. Èngghi, bânnè karo è kanto, lakar makè la ro' man-kamman pangajiân, pas tidak ada nèka rèng binè' sè neng. Makè èberri' bâcaan, tempat laki-laki. Pagghun binè' sè ngennengngè mon dâ'-adâ'. Nèka hebatta binè'an. Makè è kamma mon pangajiân pastè sè neng dâ'-adâ' nèka grup binè'an. Sakèng dâri semangatta ka pangajiân, tepuk tangan untuk ibu-ibu pangajiân. Neng-enneng dâ'-adâ' kabbhi, terros pas jur-ngonjur dâ' iyâ kabbhi. Lo, ètekep, ètekep. Lo' apa, Bu, la ngonjur kabbhi, lo' apa. Lo' apa. Mon sè pangajiân, sè ceramah Kholil Yasin, bebas sampèyan. Mala ghu'-lagghu' tanya'aghi mon bâdâ pangajiân polè. Sapa sè ceramah? Kholil Yasin, ngèbâ bhântal bân sapo' sampèyan. La pas tèdung kabbhi, Bu. Ma' lè bâdâ carètana sè aceramah èlang ta' ètemmo marèn. Arapa? Akemmè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka, rabuna ajunan ka acara mangkèn, sè bi' akal ta' ètarèma, sè secara kebiasaan ta' mungkin. Ajunan ngangghuy atè iman, pas parcajâ, pas sampè' abâdâ'âghi acara rajâ kadhi mangkèn, kèng untuk memperingati Isra wal Mi'raj. Maka ka'dinto sè nilaiya larang dâri atè kaulâ bân ajunan, karna atè kaulâ bân ajunan nèka bâdâ iman dâ' Allah Subhanahu. Napa iman? Parcajâ dâ' ka bhârâng sè ta' maso' akal, nèka iman nyamana. Parcajâ dâ' ka bhârâng sè lo' paddhâng, nèka iman nyamana. Sampèyan parcajâ, kan? Jhâ' bâdâ malaèkat Mungkar Nakir, parcajâ? Bahwa nanti manusia setelah mati bertemu dengan malaikat Mungkar Nakir, parcajâ? Tomana temmo bân Mungkar Nakir? Lo' tomana temmo, kan? Pola andi' fotona. Pola andi' nomer WA-na mènta'a. Tapè sampèyan parcajâ. Èkandhâi akhèrat sampèyan parcajâ. Èkandhâi sowarghâ sampèyan parcajâ. Èkabâlâ jhâ' bâdâ Allah padahal ta' paddhâng kalabân tèngal. Atè kaulâ bân ajunan narèma. Parcajâna atè kalabân bhârâng sè ta' maso' akal, kalabân bhârâng sè ta' paddhâng, kalabân bhârâng sè ta' bisa èpangghi sacara indra, ka'dinto nyamana iman, bân iman ka'dinto sè larang dâri kaulâ ajunan. Samoghâ iman sè bâdâ è atè kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ta' èlang-paèlang, sampè' matè mandhâr iman ka'dinto cekka', sehingga sadhâjâ sè hadir mata ala husnil khatimah, èpabâli ka Allah dâlem kabâdâ'ân iman cekka' è atè. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, dari perjalanan Isra itu ada yang oleh ulama diceritakan ada sesuatu yang menarik. Ponapa ka'dinto? Perhatikan. Nabi Musa nèka toman èdhâbuwi Allah secara langsung. Makanya, kalau sebutan Nabi Musa itu adalah Kalimullah, orèng sè bi' Allah èdhâbuwi secara langsung. Nabi Musa itu pernah berbicara langsung sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah abu-dhâbu langsung dâ' ka Nabi Musa, sè Nabi Musa ka'dinto bâdâ è Gunung Sinai atau fi Turi Sina, ada di sebuah bukit Sinai. Kèng Nabi Musa nèka meskipun lo' atemmo bân Allah secara langsung, bânnè apangghi secara langsung, kèng bi' Allah èdhâbuwi secara langsung. Nabi Musa nèka sandalla nèka èpakon bukka' bi' Allah. Mangkana neng Al-Qur'an èdhâbuwâghi, "Fakhla' na'laika innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Musa, buka sandalmu, kau berada di tempat yang mulia. Padahal Allah nèka bânnè atemmo langsung kalabân Nabi Musa. Kèng Allah adhâbuwâ langsung dâ' ka Nabi Musa, sandalla Nabi Musa nèka èpakon. Ternyata, ibu-ibu, ternyata, ya, ternyata. Ternyata ketika Nabi Muhammad apangghi langsung dâ' Allah è Sidratil Muntaha nè, ketika Nabi Muhammad bertemu langsung, nèka ternyata sandalla Nabi Muhammad, sandalnya Nabi Muhammad nèka ta' èbukka'. Dhâddhi sandalla Nabi Muhammad nèka èbhâkta ngadhep dâ' Ghustè. Coba bayangkan betapa mulianya. Nabi Musa kèng èdhâbuwâna langsung bi' Allah, sandalla èpakon bukka'. Nabi Muhammad ngadhep dâ' ajunan Allah, sandalla ka'dinto pagghun èangghuy para rabu. Makanya, ada satu kitab, nama kitabnya Mithalu Na'lis Syarif, ditulis oleh Asy-Syaikh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. È dâlem kitab nèka èdhâbuwâghi bahwa ghâmbhâr, gambar sandalnya Nabi Muhammad ka'dinto mempunyai keistimewaan. Ghâmbhâr sandal, gambar sandalnya Nabi Muhammad. Sampè' èdhâbuwâghi, "Mon bâdâ sèttong roma, pas è dâlem roma ka'dinto nyabâ' ghâmbhâr sandalla Ghustè Kanjeng Nabi, maka roma ka'dinto bi' Allah èpasalamet sèttong. èpasalamet dhâri sadhâjâ kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Amin. Mon bâdâ roma, è dhâlem romana sampèyan pas bâdâ ghâmbhârrâ sandhâlla Ghustè Kanjeng Nabi, maka romana sampèyan nèka bi' Allah bhâkal èjâgâ dhâri kajhubâ'ân. Sèhèr ta' kèra maso' ka sèttong roma, sè roma ka'dinto è dhâlem bâdâ ghâmbhârrâ sandhâlla Nabi Muhammad. Roma nèka insyaallah èpasalamet dhâri taobbhâr. Ta' kèra taobbhâr roma nèka sè è dhâlem roma nèka bâdâ ghâmbhârrâ sandhâlla Ghustè Kanjeng Nabi. Bahkan roma nèka ta' kèra kamaso'an malèng. Roma sè è dhâlem bâdâ ghâmbhârrâ sandhâlla Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, bi' Allah bhâkal èjâgâ. Malèng ta' kèra bisa maso' ka dhâlem roma nèka para rabu. Sè pentèng labângnga kunci. Èngghi, Bu, nèka usaha dhahir nyamana. Polana bâdâ ghâmbhârrâ sandhâlla Kanjeng Nabi, pas èbârbâr makè tèkos maso' ka dhâlem. Nèka èkasalamet, èkaaman. Nèka sakèng dhâri moljâna sampè' ghâmbhârrâ sandhâlla Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu, nèka istimewa. Sampèyan toman onèng ghâmbhârrâ sandhâlla Kanjeng Nabi? Ta' toman onèng? Biyasana sè bâ' nèka, nèka koca'na. Maju, maju dhinna' nè. Ngènjhâma cèthagghâ ghi. Ngènjhâma koca'na. Nèka nè. Ini adalah gambar terompah Nabi Muhammad. Nèka ghâmbhâr sandhâlla Ghustè Kanjeng Nabi nèka nè. Mangkana nèka mon èangghuy sabâ' ka cèthak sè nèka. Nèka cèthak nèka ta' karto èlang, Bu, nèka. Ta' kèra kèco' malèng cèthagghâ nèka. Terros, Bu. Tarik napas, keluarkan. Terros. Bukka' pètto' la. Sakejjhâ' aghi' rembi' sampèyan. Apa dântè'? Hah? Kok nèka? Nèka, nèka, sakalangkong ghi. Ghi nèka, Bu, ghi. Ghâmbhâr sandhâlla nèka. Dhâddhi, empèyan dhâggi' mon. Tako' ya mbak molèna kok. Oh, dâ' iyâ. Otabâ sampèyan dhâggi' mon terro. Sampèyan ka Anang, nèka kan Anang sè andi' HP nèka, silahkan nanti disuruh buka Google. Sampèyan nanti tulis terompah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pas di-print out. Di-print out, dhâggi' sabâ' è ro' dâlemma sampèyan, insyaallah kalabân barokana ghâmbhârrâ sandal nèka bhâkal dhâddhi lan-jhâlân bhâjjhrâ kabbhi. Amin. Mandhâr padâ dhâddhi lan-jhâlân salamet kabbhi. Amin. Allahumma. Pon, saya simpulkan, saya simpulkan. Dhâddhi parjhâlânan Nabi Muhammad nèka ta' maso' akal. Bânnè kawasannya akal, tapè atè sè iman ka'dinto bhâkal parcajâ. Buktèna, orèng Karang Duwâ' mangkèn apolong hadir ka kanto nèka sèttong buktè bahwa iman è atèna ajunan narèma dâ' ka Isra wal Mi'raj. Orèng sè marèng langsung dâ' ka Nabi Muhammad ka'dinto ta' parcajâ, para rabu. Orèng sè nyapo' ka Nabi Muhammad ta' parcajâ. Tapè alhamdulillah, masyarakat Karang Duwâ' sa'at mangkèn ka'dinto parcajâ, sampè' abâdâ'aghi acara kadhi ka'dinto rajâna. Samoghâ'â kalabân acara Isra wal Mi'raj dhâddhiyâ sabâb iman kaulâ bân ajunan bi' Allah èjâgâ sampè' kaulâ bân ajunan sèdhâ dâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bân samoghâ'â kaulâ bân ajunan mangkèn sè è bulân Rejjeb abâdâ'aghi Isra wal Mi'raj ka'dinto sareng Allah èpadâpa' dâ' ka bulân Ramadan. Amin. Mangkana sampè' bâdâ du'a sè biyasana èmaos è bulân Rejjeb. Bâdâ sè adhâbuwâghi nèka dâri hadis Ghustè Kanjeng Nabi, bâdâ sè anyata'aghi nèka hadis-hadis dhaif. Tapè meskipun hadis dhaif, para rabu, untuk fadhailul a'mal ka'dinto ollè èamallaghi. Nèka hadis sè èdhâbuwâghi bi' ulama, hadisnya dhaif. Kèng makè dhaif, karna nèka termasuk keutamaan-keutamaan masalah fadilah-fadilah, nèka ollè èamallaghi. Biyasana kan bâdâ du'a sanèka, "Allahumma barik lana wa Sya'bana." Bâli'i tello kalè. Allahumma barik fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna. Sakalèyan aghi. Allahumma barik. wa Sya'bana wa ballighna. Barik lana fi Rajabah, mandhâr sadhâjâ sè hadir èpabarokah bi' Allah è bulân Rejjeb. Wa Sya'bana, bân èpabarokah jhughân è bulân Rebbâ. Wa ballighna Ramadan, sè hadir mandhâr ghi' nyapo'a ka pasa'an. Sè hadir mandhâr ghi' ta' sèdhâ'â mon ta' dâgghâ' apasa è bulân Ramadan. Sè hadir mandhâr ghi' ta' matèya mon ta' dâgghâ' apasa è bulân Pasa. Sè hadir mandhâr ghi' ta' matèya mon ta' dâgghâ' abhâjâng tellas Idul Fitri. Ah, bhuru marèna abhâjâng tellas. Matè ko'. Mandhâr pagghuna lanjhâng omor. Bân sèdhâna mandhâr asango iman. Mon parlo, mandhâr sè hadir nèka èpasèdhâ teppa' ka arè Jum'at budiyân. Amin. Karna bâdâ jaminan dâri Kanjeng Nabi, "Yurfa'ul adzab amman mata yaumal jumu'ah." Orèng nèka mon sampè' matè teppa' ka arè Jum'at, maka bi' Allah èpasalamet dâri sèksa kobhur. Sè penting orèng iman bân orèng Islam pas sèdhâ teppa' ka arè Jum'at. Kèngaè rèng Karang Duwâ', Imam Ghazali sè adhâbu è dâlem kitab Ihya Ulumuddin, madâpa' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, orang yang mati hari Jumat, orang yang mati malam Jumat, itu diselamatkan dari siksa kubur. Bilâ bâktona? Molaè ba'da maghrib malem Jum'at sampè' sabellum maghrib malem Satto. Sèra orèng sè matè samarèna maghrib malem Jum'at sampè' sabellum maghrib malem Satto, nèka èpasalamet dâri sèksa kobhur. Mangkana sampèyan ghu'-lagghu' mon sakè' sara, Kemmès lem-malem kalompa' pas macem matèya, yâ kajâ ghâllu, Bu. Mè' pola bisa ètahan sampè' ka marèna maghrib. Mon bisa èkècèng, kècèng ghâllu. Mon ghi' bisa ètahan, tahan. Mon ta' bisa, yâ toro'aghi lo' apa-apa. Yâ mè' pola ghi' dâpa' ka malem Jum'at ghâllu, Bu. Bâh. Nèka kor sè penting, sè sèdhâ nèka andi' iman, andi' Islam, èjamin salamet dâri sèksa kobhur. Terro napa ta' terro matè arè Jum'at? Terro napa ta' terro matè Jum'at? Ha, du malem. Lha sapa'an sè ngoca' terro ghi' buru, jâ? Maksoddhâ bânnè Jum'at du malem, ta' ènggi? Ghi, du'aaghina mandhâr matèya Jum'at polè sampèyan. Bânnè budiyân, budiyân ènggi. Mandhâr matèya budiyân, kèng mandhâr teppa' ka arè Jum'at budiyân, pan la towa kassa'. Kèng mandhâr teppa'a ka arè Jum'at, kèng ta' langkong jhâ' matèya bhâreng. Sè ngalèya kobhurân ta' nemmo. Dhâddhi bâgi ghân duwâ'-duwâ', Jum'at è adâ' duwâ' dâ' iyâ. Jum'atta polè duwâ', seddheng nèka Jum'atta polè duwâ'. Mon ta' matè, cekkel. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon ngonjhâng Kholil Yasin, bânnè ngonjhâng ceramah, ngonjhâng nyekkel sampèyan, jâ. Dhâddhi bi' ghulâ èpèlè ghâllu, mon sè glowing èsabâ' ghâllu sè ngakopa'. Sè glowing ngakopa'. Kok mangkèn mon kadhung glowing, mon kadhung potè, ghulâ dâgghâ nemmo mowana rèng binè' dâgghâ sè kot plastik, Bu. Ternyata beddhâ'ân ghân 3 juta. Dâgghâ enga' plastik, dâgghâ lècèn. Lala' nègghâ' ngalosot ka bâbâ. Lècèn. Mangkana binè ghulâ ta' èmellèyaghi bi' ghulâ. Polana lècèn, tako' ghulâ pan nyèyom tabâlâccar, Bu, dhâddhi. Pon. Apa? Sajjhâm. Korang 5 mennit. Hah? Korang. Ngonjhâng polè. Kèng ghulâ mangkèn nèka molaè membatasi jadwal para rabu. Dhân ghulâ nèka Apa? Ghulâ nèka jadwal mangkèn nèka bâru ngala' 2029. Nèka dâri 2000, mon mangkèn 2026 nèka ghulâ lakar la full. 2027 ka attas nèka bânnè full. Kèng lakar sengaja ghulâ makè kosong ta' èyessè. Abhâjâ mangkèn ghulâ, Bu. Anè, bâri' nèka ghi. Bâri' pagi dhân ghulâ Sokobânah. Ba'da dhuhur ngallè ka Kalianget, Bun Tèmor Madhurâ. Ba'da asarra ngallè ka Lenteng Sumenep. Ba'da maghribbhâ, Pajundhân malemma. Ba'da isya ngallè ka Blumbungan tèmorra dâlemma Kè Mosleh. Dâpa' ka roma tengnga malem. Ghellâ' ghi' pagina mon ètamoy. Marèna nèka langsung mangkat polè. Nèka dhi kanto ngallè. Dhâggi' dâpa' ka roma kol 2 malem polè. Lagghu' pagi mangkat polè. Mara pèkkèr, tang ana' sè andi'â alè' bilâ, Bu. Mangkana ghulâ ghi' mangkèn 2027 nè ghulâ. 2027 nè ghulâ dâlem sabulân ngosongè jadwal korang lebbi sekitar 8 arè 8 malem sampè' 10 arè 10 malem. Nèka makè sampè' nangès pangondhâng haram ta' èbâghi bi' ghulâ. Sadhâjâ pangondhâng 2029. Ghân 2030 ghulâ ka attas ta' narèma jadwal malem, karo ngala' sèyang. Dhâddhi mon 2030 ka attas ghulâ karo ngala' sèyang. Malem ta' endâ', ngodo'na mangkèn sè lo' toman bâdâ è bengko rè. Pokok ghulâ pakembhâr. Ta' man-toman. Ghulâ nèka. Wah, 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 kok. India arè masjid. Masih lagu India. Iyâ, dan agak orkes bhâghu'-lagghu'. Nah, ta' usah. Empèyan mon terro sè nyanyi, jhâ' ngonjhâng ghulâ, ngonjhâng Valen. Ngonjhâng Valen. Mon ngonjhâng Valen ta' ghin soro. Panè bherri' mic langsung jhuwa. Kalau bukan dari tanganmu. Nah, ta' lè dhâddhi orkes, Mat. Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs bân sè ceramah rè. Pon. Kènga'è, kènga'è. Isra Mi'raj nèka aneh, ta' maso' akal. Tapè sènga', lakar bânnè urusan akal, nèka urusan atè. Kan Isra Mi'raj nèka bânnè kalakowanna manossa, tapè kasokanna Ghustè. Salah satu hal yang oleh ulama diabadikan dan diceritakan bahwa Nabi Muhammad ngadhep Allah nèka sakèng dhâri moljâna, sampè' sandhâlla èghibâ ngadhep dâ' Ghustè Allah. Mangkana, Asy-Syaikh Yusuf bin Ismail An-Nabhani dalam kitab Mithalu Na'lis Syarif, ghâmbhârrâ sandhâlla Kanjeng Nabi saos nèka ampon bisa adhâddhiyâghi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan ollè partolongan dhâri Allah. Partolongan dâtengnga dhâri Allah, tapè kalabân sabâb andi' ghâmbhârrâ sandhâlla Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka sakèng dhâri hebatta. Pa'-napa saos, mon la bâdâ sangkut paot dâ' ka Nabi Muhammad, insyaallah dhâddhi lan-jhâlân kamoljâ'ân, kabhâghusân bân kasalameddhân. Kaulâ bân ajunan sè malem mangkèn akompol kèng dhemmi onto' nga'-ngènga'è parjhâlânanna Ghustè Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj, mandhâr padâ ngaollè kabhâghusân-kabhâghusân. Amin. Mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Mon sampèyan salamet, tako' ghulâ tadâ', sarèyaghi ghulâ kalowar. Mon ghulâ sè salamet, sampèyan tadâ', insyaallah sampèyan èsarèya bi' ghulâ. Mon padâ ta' salamet, padâ jhâ' jhung rè-sarèyan. Mon padâ potton dimma, Bu? Kèng insyaallah salamet kabbhi nèka, amin. Insyaallah salamet kabbhi. Kèng karo ghulâ makè tokang ceramah kèr-pèkkèran. Èngghi mangkèn ca'na orèng ustad, mon dâpa' ka akhèrat èlang ustad rè, Bu. Ongghuwân, ghulâ kanto ca'na orèng ustad kapan dâtengnga salaman kabbhi, ghulâ ka Mekka atawaf èdâ' rèng celleng. Bhujur rajâ. Ghulâ toman èkèpè' jhândhâ sakalèyan. Haram atawaf ghulâ atawaf. Pas bi' rèng celleng, nyaman èko. Pas bi' rèng celleng ghulâ rèng Afrika sè jhârâ-jhârâ. Pas èkèpè' è nga'-tengnga'anna ghulâ, è adâ' bâdâ, è èrèng bâdâ. Ajhelling ka adâ' teppa' ka bengkong. Ajhelling ka èrèng loros ka pè'-keppè' ghulâ, ya Allah. Haram ghulâ tako'. Sapora, ya Allah, sapora. Ca'na ghulâ arè palèng sè ampo acara ampo akandhâ jhândhâ, ru, ca'na ghulâ. Mangkana ghulâ ghânèka ambu ghulâ ta' ampo nyarèyan jhândhâ mangkèn. Mon bâdâ. Pamolè kadâ'. Di, molè di. Sir, molè, Sir. Sir. Kèya tolè pempentong, Sir. Èngghi, sangona marèna. Ayo, kono molè. Mènta sango apa? Allah, jhâ' jerruk è padâ sakalè. Kakè sir, sir. Pon. Mandhâr padâ dhâddhi lan-jhâlân salamet. Amin. Taon dâteng bâdâ'âghi polè acara nèka. Tèghâl makè ta' ngonjhâng penceramah, ta' apa-apa, Bu. Nèka rabu, èngghi rabu saajunan. Nga' mangkèn nèka pol-kompol. Kèyaè dhâggi', èngghi, maos kètab Dalil Mi'raj, ta' ponapa èyator, sè pentèng kaulâ bân ajunan ngèstowaghi jhâ' bahwa ka'dinto tandhâ kaulâ bân ajunan iman dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi makè la ta' osa kodhu pangajiân, makè ta' kodhu terop, entarè sebagai buktè jhâ' kaulâ bân ajunan iman dâ' Allah, mandhâr padâ dhâddhi lan-jhâlân salamet, Allahumma. Èpangghi sanapa amal? Èpangghi 3.890.000. Tepuk tangan untuk masyarakat Karangdua. 3.890.000, berarti sekitar 4 juta korang 150 ghi. Allah, padahal nèka nèng 5 mennit. 4 juta korang 150. Padahal nèka nèng sakalèyan, mon sampè' du kalè, 7,5 juta. Eh, du kalè aghi'. Sallallahu ala Muhammad. Pajhâlân polè kardus. Jhâ' nè'-binè', jhâ' ngonjhâng kèya polè kana. Pon, saka'dinto sè bisa èpadâpa', Bu. Korang lebbina nyo'on sapora. Sajjhâm ampon, sajjhâm. Ghulâ ghi' ngallèya, Bu, ghi' ngallèya. Hah? Korang. Ih, kamu kurangan ya. Enjâ' arè masjid rè, Bu. Korang bân lebbina nyo'on sapora. Mandhâr tapangghiyâ polè neng kasempatan sè laèn. Oh. Macam pas nyelender-nyelender, no. Napa? Oh, marè nèka jhâ' ndhâr-ghubâr dhimèn, marè du'a dhâggi' pas maca sholawat ala asyrafil anam èngghi. Ma'lè barokana samporna èngghi. Kèng ghulâ ta' langkong nyo'on èdhi kaadâ', ghulâ polana kol 8 WIB dân ghulâ ajhânjhi. Tapè bhunten nèka kol 8 lèbât dân ghulâ. Sajjhâm. Èngghi korang 2 mennit. Duwâna 3 mennit, ta' lebbi samennit. Ngèrèng pas totop kalabân du'a, marè du'a dhâggi' pas sholawat manjheng lè' sè paghi ghi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك كما نورت السماء والأرض بنور شمسك أبدا أبدا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم تحصنا بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، وادفعنا بكم السوء بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل حسن الخاتمة، ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا بقول لا إله إلا الله. وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور، فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.